Ntagete ngo appreciate Ntagete ngo appreciate Ntagete ngo appreciate Ntagete ngo appreciate Onyore omokungu ore egento ekiya Bwata amasikani nindo isigete Tari nobosense sitairigete Rora ababegwe gochiregete Onguru tata mbuya mono Akibaba boria eye nenyota Mokungu kwang'ete nikansigete Tari goita mang'ana buna embegete Twanchaine, twanchaine Tosikaine, toikwanaine Tonga chikwini tokwekaine Kende tikeri kera twatanane Twanchaine, twanchaine Tosikaine, toigwanaine Tonga chikwini tokwekaine Kende tikeri kera twatanane Wandemeire ase obotaka na emechando Wandemeire ase ebitunwa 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 DJ Topsha. Kisii FM, enka y'omogusii. Rewind and come back again, selector. DJ Top Sharudia, Selector Top Sharudia. Nimempata rafiki, rafiki wa ukweli ni yeye. Ati what? Nimempata rafiki, rafiki wa moyo wangu ni yeye. Che, che, che. Nimempata rafiki, Sema tena basi. rafiki yangu ni Yesu pekee. Shega. Nimempata rafiki, Ah, hey, hey. rafiki wa moyo wangu ni yeye. Kuna wengine niliwadhania na kuwakumbatia, kumbe waongo. Wakaonyesha na mapenzi ya kujifanya, kumbe waongo. Yes. Kuna wengine niliwadhania na kuwakumbatia, kumbe waongo. Hey. Wakaonyesha na mapenzi ya kujifanya, kumbe waongo. Yeah, man. Amini, dunia haina rafiki wa kweli, maadamu ni wanadamu, mioyo imejawa utapeli. Amini, dunia haina rafiki wa kweli, furaha ya wanadamu Ai. uanguke wa kukejeli. Nimempata rafiki, Ten, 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 ten. rafiki wa ukweli ni yeye. Nimempata rafiki, rafiki wa moyo wangu ni yeye. Nimempata rafiki, Yes, yes. ni Yesu pekee. Stibo twende. Nimempata rafiki, Onga tena. Onga tena. rafiki wa moyo wangu ni yeye. Safi zaidi. Ndio manake. Hey. Nimempata rafiki wa kweli, ananidhamini, ananifariji, kwake mambo safi, sina wasiwasi, Sasa niko fiti. Bye. Rafiki wa ukweli Anaitwa brother Machabaru anacheza. Ah, sigara inakuwa nzito sana hii. Nakwambia Wacha tu. rafiki wa moyo wangu ni yeye. Ndio maana yake. Inapendeza kweli kweli, inapendeza kweli kweli. Steve, piga hiyo verse, piga hiyo verse, piga hiyo verse, piga hiyo verse. Freestyle, piga word mbili tu. Piga word mbili wajue ni wewe. Nimempata nini? Nimempata rafiki wa kweli, ananidhamini, ananifariji, kwake mambo safi. Mambo shega. Umempata rafiki anakudhamini, Ananifariji. kwake mambo safi, inakuwa shega, Yeah. inakuwa nzito. Yeah. Machabe, Yes, yes. na kioko tena. Yeah. Are you good? I'm good. Eh, Jamani. Lumbu tuku. Jamani. Tunasema mafi Mafi mushkila. Alafu ingine tusema Keifa, keifa, haluka. Kefa, kefa, haluka. Machabe, hiyo inamaanisha nini? Yani mambo iko yege yege. Ah, sasa unatumarisa. Show me your friend, eh? And I'll Show you your characters. In other words, wacha tena Steve Simple Boy atuambie inamaanisha nini. Alright. Amesema ni mambo yega. Mambo Yege, yege. Yege, yege. Ona, Inamaanisha Yege yege ni nini Steve? Yege yege unajua nimsemia ni mambo iko swari, hakuna tatizo, Hakuna na bugdha. hamna bugdha. hakuna bugdha. Ah. Steve, Naam, najua unakuanga mzuri sana kwa kusifia. naam. Naona huyu mrembo tuko naye. Ah. Mpe sifa mbili Steve. Before tuanze, mpe sifa mbili. Steve, mtongoze. Ah, nitongozi ananipa sifa. anakutongoza. Kutongoza ndio sifa. Sigara hizi vitu understand. Kiswahili ngumu. Kakerote. Jamani Kenya Yes. siongo. Twende. Ya mtoto milk maziwa, mtoto parachichi, mtoto hembe hembe, mtoto uko lombo lombo, mtoto umebeba ngongingo. Mtoto yani uko chechecheche tu yani. Ehe. Mtoto shembe teng. Mtoto Mtoto uko- parachichi. Mtoto gudaguda. Eh. Eh, mtoto kambiligado. Eh, Steve. Jamani. Au sio? Anyway, Steve Simple Boy. Hii imeenda. Hii imeenda hii. Yes, mami. Keifa, Keifa. haluka. Tuko yegeyege. Karibu sana by the way. Second time unaingia ndani ya Kiss Second FM. time, eh. Ehe. Na Na kwa nzito sana. Eh. Tangu toke hapo hadi sasa hivi leo umerudi. Ni nini kipi umeona huku ndani? Eh, vichuna. Ehe. Tunasema kweli Kiswahili yangu tunasema manjujuraga. Majuju? Manjujuraga. Ama chuchu. Majuju. Manjujuraga. Majunjuraga. Majunjuraga. Eh, manjujuraga. Vichuna. Kumaanisha? Yaani ameona tu mali safi chini. Oh, manjujuraga. Majujuraga. Napendeza. Karibu Last sana. time, moja, last time mulikuwa wanaume tupu. Steve. Eh, choma bana. Sasa Samia. Sahi kuna man Manjujuraga. Manjujuraga. Anyway, Steve, Eh. tukianza tu rasmi. Anyway, karibu sana brother Machabe. Nashukuru sana. Maitaye gakwanalire. Yeah. Ya gatatu usendia kabiri usendia kanali kale. Yeah. But kazi nzuri ndio inakurudisha tena, au sio? Nashukuru. Inapendeza sana by the way. Last time mwalenga na sigara na lengo. Yeah. Ile time kulikuwa na mbili tatu mambo karibika. Yeah. Lakini rende Mungu ameturudisha tena. Amina. Ah, vipi bana Nairobi kijana? Yombo yombo kweli. Nairobi nakupelekaje Nairobi Machabe na Nairobi? iko freshi Ehe. mang'ana mbiale Eh, vitu vile vya eh. freshi ntongo smile vile Aba 2027 ni koro choko swase umaze Eh. koro mondo ngere batira keroko bako igoro. Hii posi ya mkono hii kuna mambo mengi sana. Ah, Stevo, Naam. mimi sitaki nikuanzie karibu. Acha nikuanzie mbali. Eh. Tanzania vipi? Kajala kashinda Harmonize. Kajala kashinda kila mtu. samaki hapa kule mapishi. Hapa kule huku, mapishi, jamaa anateseka kejani peke yake, akaambia mtoto wa kike, jamani, huku. Kajala. Kajala kuja uniandalie kitu nikule. Kajala karespond vipi ama kaashumu maneno? Actually mimi na Kajala Eh, tunafunga harusi. Sasa are you serious? Rudia tena nisikie kitu. Are you serious? We na Kajala? tunafunga ndoa sisi. So ile wito aliitikia. Alitikia. Akakwambia mimi nimekubali Stevo. Eh. Na niliona amesema anaingia Kenya sigara. Nimeona kwa tweet yake pale Instagram Kumbe ni maandalizi ya harusi. Eh. Machabe. kazi yangu ni Kwanza kusona kwanza ngoja Eh? shuti Eh, suti nitasona safi. eh. Safi. Eh, ule tailor alimaliza ama bado? Tujui labda tumpigie. Eh. So umeamua iko serious wewe na Kajala sahi. So Kajala. aliitikia wito. Alitikia wito. Kama alishinda Harmonize akaenda na Range Rover ya Harmonize, Harmonize akaamua tu sigara, mimi nataka Range. Akamwambia siwezi, kama uliamua kununua acha nifanye nini, niende nayo. Si uliandika Kajala. Steve, vipi utawezana? Unajua, si unajua mimi ni mzee wa Matulinga. Nitampatia Matulinga. Ehe. Au atatulia. Ehe. Utampatia Matulinga. Utampatia mapenzi ile inaitwa vipi? Nipatie mistari. Mapenzi gani hiyo? Yaani nitampatia mapenzi hodari hodari. Hodari hodari ya Kitanzania, ya Kikenya. Nitampatia. Alafu pia alafu pia ah, eh, nitampa na akuwe sawa. Ehe. Nimpatie busu la pinki. Ehe. So tunaenda Tanzania lini? Tunapeleka Mkande mahari lini? kande. Ehe. Tanzania Mkande kande, kiunga kiunga, kichapati chapati. Eh, eh. Sasa wacha akuje Kenya. Ehe. Ndo tuandae harusi. So anakuja Kenya lini? Hajasema. Hajasema. But mnawasiliana? Tunawasiliana. So kwa siku ya leo mara ya mwisho mliwasiliana naye ilikuwa saa ngapi? Jana actually tulikuwa tume tulikuwa tumewasiliana. Ehe. Nikamwambia nenda maeneo ya Kisii. Ehe. Alafu nipitie kwetu nyumbani Ugis. Ehe. Alafu nikirudi basi tutalonga zaidi. Nyumbani ni Ugis? Yeah. Vipi? Umenipeleka kuzuri sana. Ugis. Ugis. Ile siku Steve nilikuona. Alienda wapi yule? Sitaki niongea Kajala asikia kuache. Alienda wapi? Unajua Steve nilikuona na ulimpost. Tuliona ukipost Steve, mtu wako yombo yombo pale. Vipi? Unajua saa zingine mambo inaenda segemnege. Segemnege. Unajua uzi force mtu Ehe. mali afai. So yule uliachana naye? Of course. Akaenda mali anafaa. So sahi vipi, hujui mahali vile yako na ulimpiga introduction safi Steve? Unajua jambo la kwanza kenye nilifanya makosa, sikujua kwamba alikuwa na mume. Alikuwa na mume? Na uko na yeye. So ulimwacha nyumbani akakuwa na mume akiwa nyumbani, ama ulienda Nairobi ndiye akakuwa na mume? Sasa ndio siri, wakati nilimtambulisha kwenye mazishi ya babangu. Sasa sikumjua kwamba ni mke wa mtu. K. So ukajua ni mke wa mtu. After umempiga introduction mbele ya watu, umesema Steve mimi Pretty kanikataa. Namuona pale Mombasani anatesa vipi, mtoto amekuwa ako sawa. Unajua vitu kitu ambacho nimegundua kwamba unajua kuna samaki wa kupakwa na samaki wa kupika. Sasa wewe nikuulize, utaenda kwa gani? Utakula gani, ya kupakwa ama ya kupikwa? Ya kupikwa. Haya, sema ndio kesi. Sema ndio. Au sio? Inapendeza kweli kweli. Anyway, anaitwa Steve Simba bye. Ndio manake kuna ya kupakwa na ya kupikwa. So ya kupikwa ndio safi. So Kajala ni ya kupikwa ama ya? Kajala ni ya kupikwa. Ni ya kupikwa. Si ya ku- Huyu mwingine na Pretty ni ya ku- ya kupakwa. Ai, yombo yombo kweli. Machabe brother. Yes, yes. And I by the way. Timbwati mangana. How's gospel industry so far so good? In a peak very powerfully. Abasani siku hizi bagutama sana sigara. Sijui ni pesa imepungua pale usingi kigendre. Tabasani batamire sana by the way. Ndio chikero moto siku hizi ni nini? Mimi nasonga pale gospel staki. Acha niingie pale sasa nipige kimuziki kia Kenya tu, niingie maklub nipige performance nyori chibesa. Ntukiarenge kibe na abarandi abanandi umwete bagochi batoyeri nainde Nairobi ali ngororande mono. Abarandi? Abarandi bagusia. Mono mono abagusia. Bakoiyeria abamura baito mbari gokora gospel. Katekist sigara niwe tamangana. Toke. Bono, ebakurangeria abantu kurusiko bacha kuperform. Chishokero chirega iga? Chishokero chirega. Chishokero Baba wenda akana kuperform. chiri 200, chiri 300. Aye olio bo mpali kukurangeria. So you see, lakini chinga kiche kanisa kurusia sadaka nayo kurangiri wotere. Mochango gaiga? Naye, kwa buse kanisa naye. Wega itubu ati birisho gwakana. Ono abantu bairire that God is a poor God, of which we don't serve a poor God. Ona kasisi badilika. Badilikeni makasisi, vijana waabudu Bwana Yesu. Amen. Yeah. Hallelujah. Yeah. Amen. So sahi agote banga boniga aye Machabe. Okonyora ng'antu bachisho by the way kanisa gose no kwirwa sigara. Pastor okurangira gose no kwirwa gakieche gotera. Abantu batoreke fegi. Utukufu kwa Mungu. Yes. Toroji. Yeah, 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 yeah. From heart. Yeah. Enga yebichera bigoswera emirembe. Egungo boli. Ayo kwa usakanisa tutageri pesa. Kwani uliogotera kurwaria leo choka 200 tali bunaye. Igo bintu bi balance. Yeah, ati ya balance bwana. We are working So for that's God. the thing imefanya The Bible inasema very clear that whoever works in church, let him eat from the church. Very clear. Whoever works in a DJ table, Must eat from a DJ table. Okay. So Eh. in fact tumeongea na tumeongea na gospel artist kadhaa and things zita change very powerfully. Yes, sir. Zita change kabisa Ehe. na mambo itakuwa sawa. What's your take so gospel ya Kenya bonigo? Ase Eh. bonigo tukurigereria Yeah. tukutene bado tukusimama kwa hiyo comment. Yeah. Abasanii abange bonigo koranga no collab sigaro mate kare kwa kare musanii wa gospel gakore collab no muntu secular. Yeah. Sure. It was something yenye iko ina make sense by that time. Yeah. But recently nabokoranga nche buna nche Wizard the gospel artist Yeah. ndigi gari Prince Inda kutoka kwa kina Steve huko chini tupige collab moja safi Yeah. lakini collab haina ukanisa hata kidogo iko tu ama iko na ukanisa ndani but msanii ni wa Lakini secular. Wiza again Yes, sir. siku hizi wimbo ndio ikue gospel. Mm. Unaweza imba wimbo yoyote, taja jina Mungu hapo. Hallelujah. Weka jina maombi hapo. Ishakuwa gospel. Shakuwa gospel. Au sio? Ginte kike kare oroche ngangiriko pull back as industry ya gospel. Again to go happen. Ehe. Unajua we are in a very dynamic world and things are changing very fast. Tulikuwa tunaongea na Gloria Mliro juzi akaniambia the comeback I'm giving to Kenya is Yes, the sir. best. Yes, sir. And anakuja kuisupport. Unanipata? So in generation tuko sio generation ya kusema abudu Mungu hakuna mtu atakusikiza. Right. But ni generation unaambia mtu go work, wacha wizi, you know, and above all weka Mungu mbele. Mungu That mbele. person atakusikiza. Lakini ikiwa kila siku unamwambia tuimbe tuimbe, nobody will listen to you. Ekine yake maene. Chebe unataka nicheke na sitaki kucheka bana. I'm just telling you the truth. Yeah. Anyway, Steve, Naam. tukibaki kwa hiyo sekta ya kanisa. Naam. Sijui sigara kama umeona kitu imekuwa trending yake Steve na pastor ni Bishop Kengei. Bishop Kengei. Alisema kazi yako tu, acha nitumie majina aliongea si yangu. Ndio. Me ni kubweka tu. Hakuna gospel unafanya, hakuna mziki unafanya, talent haipo. Na ukasema wewe kama Steve utamobilize watu mwenda wapi? Pale kwa kanisa na mtaandamana vibaya sana. Of course, unajua Bishop Kengei anafaa afanye kazi ya Mungu. Kweli mi niko na swali. Mungu hakufanya makosa kunipatia kipaji. Alikuwa na sababu. Yes sir. Mbona yeye aingilie mambo ya Mungu? Mbona aingilie mambo ya Mungu? Ameona ni kama talanta ipo. Sielewi. Alikuwa ananikejeli. Alikuwa anakukejeli? Naona. Na haifai. Na haifai. Yeah. So wewe uamuzi wako ni upi? Niliona jana nilikuwa nakufuatilia mahali ulikuwa unaongeongea kidogo. Nikaona umesema unataka kufanya maandamano ya dharura hadi kwa kanisa yake na wafuasi wako wote pale Nairobi, mtagoma hadi apologies. Na ulimpatia 24 hours. Kufikia saa hii 24 hours zimeisha. Ame apologize ama vipi? Hajajibu. Sasa the next action, mgomo mpaka kwa kanisa yake. Mgomo ama maandamano? Maandamano. Mpaka kwa kanisa. Machapo utakuwa mstari wa mbele pia. Kwa hiyo maandamano. Bosi akisema, basi wafanyakazi wanafuata. Tuitikie. Ndio hivyo. Hey, Steve Simba Boy. Naam. Ndio maana yake. Sasa Steve, tukiangalia kwa muziki wa Kenya. Naam. You are among the top artists. Naam. Na muziki wako ni muziki sasa umependwa sana. Steve, sasa unafanya content creation, unafanya usanii, unafanya nini? Unajua sometimes sikuelewi. Kidogo hata mimi unanichanganya. Unaona vile unaona mahali umepeleka Machabe sasa. Machabe alikuwa wa masuti, sasa amekuwa designer. Machabe anapiga kimodel vinoma sana. Unajua watu hushangaa kwa Steve anakuja na msemo. Anakuja na manguo za ajabu ajabu. Mara nywele tofauti tofauti tofauti. Baada ulikuwa umeweka rasta ile na wapi? Na ukarusha pale ukaambia Machabe mi pochia, what's up man? You know what? Kulienda vipi? Si nywele umea alafu unanyoa. So dread uliweka ukanyoa? Yule jamaa wa kinyozi mnamfanyisha kazi. Si amenona kutoka kwenu. Sasa na kidevu vipi? Kilienda wapi Steve kidevu? Si ni kunyoa. Hata hizi zimekaa sahihi. Naingia kinyozi nanyoa. So kidevu kitanyoa. So vipi? Content creation vipi? Ni usanii ni gani? Actually mimi ni msanii. Na pia Wakenya waliona pia mimi naweza fanya Content. Content. Si comedy. Unajua kuna content na comedy. Kuna content na comedy. We si comedian. Yeah. Umejitoa we si comedian. Yeah. We ni msanii. Yeah. Na unafanya content. Eh, So we ni content creator na musician. naam. Sasa u content creation na musician unaingilia naje kwako sasa? Unajua we naona unapiga luku siku mbili unatushtua video inatoka. Ama ni njia moja ya kusukuma wimbo? Actually, ukiangalia kama kama mimi sijatoa ngoma, utaangalia nafanya vitu tofauti. Yes sir. Si kiki. Nafanya vitu tofauti tofauti ambazo zinaelimisha jamii. Unaona? So ukiwa msanii, sasa ati una stick kwa talent peke yake. Yes sir. Ukitaka kubaki relevance, mpaka ufanye vitu ambaye tofauti zaidi ambao watu hawakutarajia kwamba unaweza fanya hizo. So unapiga vitu tofauti. Yeah. Ulikuwa ni vizi aje Machabe? Ilikuja kujaje nimekukuta huku. Last tukiachana Machabe alikuwa mtu wa kanisa bwana, suti, tai vipi? Sikana naona luku safi lumbukutu hii inapendeza kweli kweli. Machabe, na Steve convince, convincing power ya Machabe. You know, unasikia jina convincing power. Steve kanisaini na conditions. Vaa kama mimi. Kama sio hivyo basi. So alikusaini na condition. Yeah. Condition number 1? Nivae kama yeye. Vae kama yeye. Condition number 2? Yes sir. Nisiwahi patikana kwa miadarati. Condition number 3? Condition number 3. Vijana, tuache miadarati. Number 3, wacha niseme number 3. Unajua, unajua, unajua. Ama sema, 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 sema yako kwanza. Condition number 3. Number 3. Nisiwahi imba vitu havieleweki. Yes, yes. Steve, condition Number number 4. Tuendelee, tuendelee. Number Ziko 4. 10. Zilikuwa 10. Acha twende number 4. Ni vile nimetense kidogo. Steve, twende. Condition number 4. Number 4. Kwenye masuala ya malavidavi. Achague mmoja. Achague mmoja. Achane vitu mingi mingi. Number 5. Number 5. Achane na uhalifu. Uhalifu. Afanye kazi kwa management. Hizo zingine 5 tuziache. Benefit ya management ni gani kwako Machabe? Wao nika kwa wewe na rangu wa Senate, by the way trending nikaona pale kila mtandao. Kila social media platform. Yes, yes. Media house zote. Hata sisi tulikutambua Machabe ameingia kwa Steve Simple Boy Empire. Empire, yeah. Vipi sasa management inakupelekaje by the way? Utamu wa management ni upi kwa sasa? Si struggle, si kazi yangu ni kuandika tu muziki na kuingia studio. Si yeye ndiye anashughulikia audio, video, kila kitu. Kazi yangu ni kuimba. So inanipea easy time ya kuthink chenye naweza imba best. So kuna easy time. Yeah, yeah, Studio nimeona pale inaitwa Main Hash Boy. Hash Boy. Yeah, Hash Boy Music. Ba mlienda pale niliona Main Kwa Switch Jaguar. kwa Jaguar. Jaguar ni rafiki yetu sana. Na alituita pale to support studio yake. Support studio yake. Yeah, yeah, yeah. Steve. Naam. Kuna one of the YouTubers ni Oga alimention pale akasema siunde channel ya content creation na muziki kando. Ukasema uta create channel ya content creation but sijaiona vipi? Ama uliitikia ulikuwa kwa press fulani ya ma bloggers pale? Jambo la kwanza wakati Oga alikuwa sasa nifungue YouTube mpya. Yeye alikuwa anataka nifanye comedy. But tukakuja tukaelewana. Mimi nitafanya content Wewe utafanya content. na muziki. Yes sir. So tukafungua YouTube mpya. Inaitwa Cinema za Steve Simple Boy. All right. So iko pale ni ya content. Yeah. Views kununua. Mlipata na room. Ni ukweli vipi? Steve leo kanachimbika, ongea tu, funguka, pasuka. Views kununua. Au, ukiangalia ngoma ya Shega ama yangu na Machabe mwake mwake. Ni kuna views ndogo, si ndio? But kwa ground inajulikana sana. Unaona? So mimi Oga ni rafiki yangu. Nikamwambia wacha kununua views. We imba hata kama utapata views ndogo, lakini ngoma yako ishikike kwa ground. So uko sure ulimpata akinunua views? Views sikumpata, lakini ulisikia? Kuona unazoana, huyu amenunua, huyu hajanunua. Yeah. So uliona tu ukaona huyu mtu amenunua views. Anyway, noma sana. Mwanche omotegereria korokwa ng'a nere Steve Simple Boy alongside brother Machaba ase omorobori oyo bw'esaga y'omosaense emeya igana ya kabere. Inyora ng'a gaiga tuko na full burudani shangwe ase omorobori oyo buna eting'ete zaidi gaiga. Naende inyora ng'a abankwana ba by the way kila omonto ngotera are kivyake, kila mtu anapiganga mziki wake kando kando. Iga iga tagete torakune okomo kwaye Machabe tuguze moja yake Steve eh, kuruga abwo tutakuwa tunasonga taratibu ase eng'encho ebirobo iga ebikominyoka sana gaiga. Eh, togosoa ensemo eria ya gatato gaiga chitageka ang'e 15 tutakuwa tuna finalize togokora iga abwo eh, esagete kwina panda kupanda rituko rigeni ria Jumatano exclusive Wednesday story ni mingi pamoja naye Steve Simboy na Machabe twende kazi DJ Tapsha eh, tukiguza tuki Wakenya mko haje freshi barida, vichuna na gongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida, niko freshi barida, niko freshi barida, freshi barida. Steven awambia don't dicks and drive kwa nyumba don't beat, usichape chape wife, life ni pole pole, ukiforce utadai, ngoma ikibaba nipatie high five, love ni kutumia, kuna mambo na mzinga, mapigo na nitaka ah, mimi ninaringa, usilete asira juu bei ishapanda, Steve simple boy, niko freshi barida, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba. Wakenya mko haje freshi barida, vichuna magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida, Wakenya mko haje freshi barida, Vichuna magongingo Freshi barida. nataka kienyeji hako Freshi barida. Ambie ex wangu niko Freshi barida. Kuna miadarati tunalewa na chapati, pigia pesa za kuliza pati ni sangapi? Nasikia muna ita ex wangu na nikipata gari nitambaye gari. Bibi ya wenyewe msimfinyie macho, kuwa uaminifu, sipende mpango wa kando. Juu kikulacho kinguoni mwako, penda yule wako hako katika katika Wacha wewe. katika Katika eh. Katika katika eh. kubamba Wakenya mko aje? Freshi barida. Wale mama ngong'ang'a. Freshi barida. Kisii FM. Freshi barida. Ati. Freshi barida. Noma sana hiyo. Semeje ika ne ya kabere sigara gaiga the secret. eh? Aha. Acha tukafunga ipande. Yes sir. Tokosesemeli ya gatatu chitageka nkeigo maswali mbili tatu. Aha. Eh, Korugabwa Steve unajua yuko Kisii. Tutakuwa napiga kasho mbili tatu. Ngongingo. Do you know what we are saying? Bado unajua kitu tunaongea. Acha niachie hapo. Steve, Naam. eh, maswali ni mingi. Tukirudi pande ya pili, eh, tutataka kujua pia umesign Machabe. Tuna expect nini? Wewe mwenyewe ni msanii mkubwa Afrika, wewe ndio Simba. Usimba ni upi? Raundi ya tatu tutakuwa tunafunga nayo, au sio? Au sio? Are you ready? I'm ready. All right. Steve uko aje? Mimi niko freshi barida, Eh, niko freshi barida. Barida ni nini? Ah, hiyo unajua nini, unajua nini eh, kifsi Wakenya mko haje freshi barida, vichuna magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida, niko freshi barida, freshi barida, niko freshi barida freshi barida. Steve anawambia don't dicks and drive kwa nyumba don't beat, usichape chape wife, life ni pole pole, ukiforce utadai, ngoma ikibaba nipatie high five, love ni kutumia, kuna mambo na mzinga, mapigo na nitaka ah, mimi ninaringa, usilete asira juu bei ishapanda, Steve simple boy, niko freshi barida, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba. Wakenya mko haje Vichuna magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambia ex wangu niko freshi barida. Wakenya mko haje freshi barida, vichuna magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambia ex wangu niko freshi barida. Hakuna miadarati tunalewa na chapati, pigia pesa za kuliza pati ni sangapi? Nasikia muna ita ex wangu Kip- Na nikipata pesa nitambaia gari. Bibi ya wenyewe usimfinyie macho, kuwa mwaminifu, usipende mpango wa kando. Chuki kulacho kiongoni mwako, penda ule wako ako Freshi barida. katika katika imekubamba katika katika imekubamba katika katika imekubamba katika katika imekubamba. Wakenya muko haje freshi barida, vichuma magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida. Wakenya muko haje freshi barida, vichuma magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko freshi barida. Niko freshi barida. Collaboration is key. Niko freshi barida. Navyo nikuulize, uko kwa ndoa ama uko fresh barida? Yote asina juu bei ishapanda, Steve simple boy. Niko freshi barida. Katika katika imekubamba, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba, katika katika imekubamba. Wakenya muko haje fresh barida, vichuna magongingo fresh barida, nataka kienyeji hako fresh barida, ambie ex wangu niko fresh barida. Wakenya muko haje fresh barida, vichuna magongingo fresh barida, nataka kienyeji hako fresh barida, ambie ex wangu niko fresh barida. Hakuna miadarati tunalewa na chapati, pigia pesa za kuliza pati ni sangapi? Nasikia muna ite ex wangu na nikipata pesa nitambaia gari. Bibi ya wenyewe usimfinyie macho, kuwa mwaminifu, usipende mpango wa kando. Chuki kunacho kiongoni mwako, penda ule wako ako Freshi barida. katika katika imekubamba katika katika imekubamba katika katika imekubamba katika katika imekubamba. Wakenya muko haje freshi barida, vichuma magongingo freshi barida, nataka kienyeji hako freshi barida, ambie ex wangu niko Kisii freshi barida. FM. Wakenya muko Enka haje yomuzi. freshi barida, vichuma magongingo omonto ogokora oboremi bwao. Aye omonto otagete koigora hardware gose eduka. Aye omonto obwate eduka otagete kobeka estock ekero ase ekero. Shopping ya nyomba otagete eria enting'u. Otagete konyorera omwana bw'esukuru shopping yaye. Mapema very fast iga togotebia ase okonyora ime y'omochie Bosongo aria ase amagacho ya Uhuru Complex ang'e n'ebenki ya Equity. Yes sir. Eduka nero roikorokwa Uhuru Uhuru Super Super Stores Stores. Limited. Yes. Eyio ere the people's choice. Inse y'oboteneneri bwa Ken Uhuru. Mbabwate ebinto ebinge Bakwanekire ime na isiko ya Gusii. Yes, sir. Buna bono Western Kenya, Ehe. Kisii, Chinsemo chia Lake Region maate. Nyamira, Chinsemo chia Kilgoris Transmara pale. Migori, Homa Bay na bado mbagendete gokwaneka buya ase eng'encho baenekirie goikerania ama okogania kwa abanto be chicustomer. Ehe. Naende ng'a nkwaneki bare ebinto okonyora na ebinto bi'ekerengo kia igoro. Ebinto ebiya As- kabisa. Ase rigori ritari Naende gokorigwa bibwate warrant. Of course. Egento ekiya gekoeonia, egento ekebe Egegwetuguta. Oru Okona Super gotaratara. Stores okoba y'obuya bwaye by the way, Yes. bono iga nigo yakorentire amang'ana amaya chingaki buna echi gasigara. Notagete kwagacha, Mapema. notagete chichuma, Mapema. chigwae 16, chigwae 15, Okwanera amabati. amabati. MRM Dumu aria abwate chirangi ao, naro ayio abwate warranty gochakera emiaka etano na ebere goika emiaka ikomi na etano. Naende okone chirwe ase esiri oganetie. Mapema, chisimiti nchire ororo. Igari nokwenda kore ewheelbarrow. Babwate nonye ne chitangi chi litres chionsi pi. Naende chikambani chiria oraganie. Emisumari neroro chi inch chionsi. Gite compound chiseng'enge ne chiwire mesh noo chiraria. Chichuma chuma ya doshi chiri chinting'u kabisa. Echuma endito. Mbabwate chipipe. Noo chigotoka ase aria. Chi ventilation. Noo babwate chikobi chiri by the way chia mchengo ziko pale. Yes, and babwate chi sink. Ehe. Chichoo chiri ne chia nyomba. Mbabwate chi tiles chiri chie wall ne echanse. Chi ceiling chiri chiekerero. Naende mbabwate. Chitari kogwa. Chingiya kabisa. Oikaranse iga ang'e yagwereire omogeni. Embura yature ekorogoro ne chimbeba. Iga aria ebinto birao nebiting'wa. Buna amabati by the way timaeti gose konya gotara nonya na ebinyoro ase tomenyete. Okonyora omonto agachete buya lakini amabati arorokire chirangi. Ribati ndire rinde oragore buna omogaso oye ogete onyore gwaukoire. Ase eng'encho rigoseseria. Rigo rigokoiyeka. Rigokoiyeka. Aha. Soa rime ya Old Super Stores. Limited. Onyore ebinto bi'oboagachi bionsi. Boigo mbatigetie oboremi magega. Boremi bono aye nomoremi buna bono iga yature rimo kabere gatato, gwakomeire kero kende notagete gotop. Yes. Gose notagete bono mbare bare chilate comers ase ogokomera. Aha, moyo y'ekerengo kia igoro. Korwa chikambani chiachire nguma. DAP naro ororo. CAN. Mbabwate urea. Naboigo chimbusuro buna ekambani ya Kenya Seed. Chimbusuro chi'ekerengo kia igoro. Aria nkonyora ye chibando, ng'ende aiga amaembe, na obori, na ochiraria. Tari ayio oka, Ehe. mbabwate nonye nebinto biria bi'amatumizi ya kinyumbani, Foodstuffs. buna bono amasio engano, amasio okoruga. Amasio amandasi iga aria nwagotoka, Ehe, amaguta mbabwate eching'eni, mbabwate nonye ne chisukari, chichumbi echi iga. emechere, chisabuni, echigoma echi nochire. Amabere. Ebinto ebi bionsi nabo bigotoka. Ase amange nabo okobanyora goetera ase hotline yabo, Yes, sir. gotaete go place order, kobwata ibori, Yes, sir. enamba yabo iga ere very active. Enamba ere rahisi sana. 011 11 61 500 mapema. At the same time nabo koinvest nabarabwo. Aha. Koinvest nabarabwo okona gokora shopping yao ng'ora agari gose koinvest kobwate buna eduka we kazi yako ni kuleta stock Mapema. bana kona chaimaria Aha. kwagorera ebinto in bulk Yes. kaigo gosigari gonkobera Free and fast delivery wana offer. nime ya Uru Superstores. Yes. Mwaken Ouru. Quality Products at the lowest prices. Free and fast delivery. Karibu nyumbani. Inakuwa nzito tena zaidi inakuwa tamu sana gaiga. Aha. Wacho mutegere ibere bikomnyoka sana by the way chechero kirege chitaika ndo chezi. Ikumi na isano. Chinsa kianda chiabono mara kobana chichigani cha Afrika ya mocha. Yes. Semo turegega nensemo ya karenge ya nsemo ya gatato. Somo ruri wese ga musa ga nsemo ya SMS line kiangalia angalia namuona Peter Mayoyo Zakayo, Isaiah Mugisino ware gaiga Charles Luanga nindo che Dolimo Manyi, nindo che Susi Iriru White. Kefa Otiso akurukunga handsome boy. Aha. Handsome. Ladies choice nyanchera. Yes. sir. Hey. Hapa pia naona Isaac Musa Korwero ngetangarara anasema yuko ndani. Korukia Bonyoru Girls. Anasema Isaac Mr and Mrs Dominic Matura Korwa Cheplat tuko ndani. Domi. Ana Domi Domi. Ngai rikojera mugano iyo. Kira Esaiga yomusaya gotaba nere sweetheart yasigara omosike aya oyo kwa omosike koruntulele anasema yuko ndani. Sante. Aha, ni wengi tena sana. Edwin Omwenga Dickson Nguni wako hapa hivi na waangalia angalia Joshua Mbuya Tirimba Darius Nyang'ao kurugia Ncheraria Edan Kanombano Nchiri na bonse bali bategerete by the way. Aigacha tuingie na wasanii wetu tupige story kidogo. Yes. Sir. Tujue shughuli iko vipi, mipango ya management ni gani? Aha. Kutoka hapo tutakuwa tunakafunga in a good way au sio? Nakwambia Unajua ni kama leo ni Friday, sijui mbona naona ni kama ni tamasha tamasha. Karibu nabeba charger na sweta ni Uingie weekend. niondoke na Kesho tutakuwa tuna Waliofanya niangamie ziwafikie habari akorokwa sigara the cigarette. Nakwambia mtetezi wa wanawake ndo mimi. Ngokorega na inyoro gotera koria Korokioko. kori kwa umbiro Enyange. Enyange. Aseke. Marekani nachire gotema kunguria Marekani nachire gochang'e. What are you saying without saying? Inche nogotera koria. I'm not mentioning anything. I'm not in that process. Ah, ah, Tapsha kwani mimi niko huko? What's up? Anasema nini? Tapsha. Tapsha. Ehe. Tapsha. Muna hii lakini wono rende nto inche inchekera. Ogotera mwanyorire. Eh, MC mwanyorire. DJ on the DJ ones and twos. mwanyorire. Bono nki motakobera banto e dancer nonde. Eh, eh, Chris Lady aje. Twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Eh, twende twende kazi, twende kazi, twende kazi. Yaliyopita kweli nilipitia, wakadhani nimefikia mwisho, kumbe Mungu ana mpango nami. Yes sir, yes sir. Jamani, magumu kweli nilipitia, wakadhani nimefikia mwisho, kumbe Mungu ana waganga kuzuia sipate kazi, ona amekuwa bosi wetu. Kama shopping twende tu bye bye, vicheche bye bye, my baby no lie, vile gungingo umewaiwai, hakuna mwingine wa kukompea. Eti akina nani? No don't dare, watasema ni kiki au unanilea, vile unanidishi ka unakula fea, watasema unipendi kosikutochenje, tumepita na wengi moyo makalia renti, towapiga madenti juu sina visenti. Kupa mapenzi vile inafaa, ama naonaje? Nikupe twa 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 vile inafaa, vile inafaa, vile inafaa, vile unang'aa. Hakika we ni mwaminifu Baba, hakika we ni mwema ah, ah, ah. Hakika we ni mwaminifu Baba, hakika we ni mwema na hakika wewe ni mwema tena kwa hakika umwaminifu ah. Maana yote ulioniahidi tena umejibu kwa wakati na zaidi tunavyoomba, maana yote uliyoahidi, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. Ah, ah. Hakika Baba, hakika wewe ni ah, hakika Baba, hakika wewe ni mwaminifu, wewe Baba. Yes. Yes. Na sifa na heshima na kupatia Baba, sifa na utukufu ni wako wewe. Plasma Kashike. Changanya wakoroge wa mix walete. Ndio manake. Ndio manake. Age. Age. Hakuna Na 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 na. Shega tu. Shega tu. Shega tu. Wanapaka rangi upepo, hadeukia roho zao za masheto. Niko mambauni napigwa na upepo, DJ pull up kama hiyo tempo. Sai wako busy na scandal, kibonge anataka ni mwanzo. Back again, selector. Yeah, when the music is hot, Akiselekta tusharudia. Yeah. Hii inakuja 30,000. 30,000. 30. 30,000. 30. 1 2 3 hadi 30,000. Yeah. 30k. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yako. Yake ni 40. Yako ni 40. 4 40. 40,000. Yeah, 40,000 no? Ehe. Cash. Hivyo mmevaa 70. So saini 70. Yaani mko na Sabini. mko na pikipiki mzima kwa mwili. Hii ni hatari. Hizi nguo mtu akitaka kuzioda kama mimi, kama hii yako imenipendeza sana, naweza taka moja. Na kingo ninaipata aje? Kwanza niko na Ndio nikuulize kisi. Noma sana. Niko na- Naipata vipi? Niko na designer wangu anaitwa Kenyero. Ehe. Ukitaka basi. Anaitwa Kenyoro. Anaitwaje? Anaitwa Kenyan Ro. Kenyan. Oh, right. Nimesikia ni Kenyoro nikadhani mkisi wa kwetu. Ah. Yeye ndiye ana design, ha? Yeye ana design. So luku zote unapiga bei ndogo kabisa ni ile cheapest. Ile sasa mtu kama mimi naweza afford 20. 20. 20. 20. 20. 20, 20. Asante. Asante. Sigara. Kuna pia kuna yenye ulitrendi ilikuwa milioni ama ilikuwa pesa ngapi? Your most expensive attire umevaa Steve Simple Boy ni how much? Ile ya pesa mingi umevaa. Tuambie tu. Nikisema bei mtatoroka. Tuwe tu Tunyonge. fungulie mlango mimi. Tumalize. 50. 50. 50, 50. 50 what? $50 no? $50. 50,000. Yeah, okay. Dollars. Okay. Okay. Oh, God. We wind up. Anyway. Na pande ya Facebook Yes, sir. naona hapa DJ Sa Emma anasema yuko ndani na mpokee salamu zake kwa sana. Ian Mosepi anasema mko juu. Pia walikuwa wanataka budget ya nguo lakini naona washapata. PhD Kairi anasema yuko ndani kutoka sehemu za Kilimani. Dominic Momanyi pia anasema yuko ndani na anafurahia show iko juu tu sana. Brand Decker Music KE pia anasema yuko ndani na mnafanya kazi mzuri na muendelee hivyo PhD hivyo. Kairi jamaa anatoka pale Meru. Alikuwa colleague wangu tukiwa campus, tulimba naye sana but mimi nikaacha usanii. Sio, alafu kuna Anyway. jina hakuna utata kidogo. Kwa jina. Sigara. Sigara, unatumia sigara ama miadarati? Ni jina tu, ni jina la ukoo. Kwa kumaanisha ukoo. Walikuwa wanatumia. Walikuwa wanatumia miadarati. Ni jina, wajua, ni jina kama Steve Simple Boy. Lakini sasa ina maana zaidi ya moja. Unajua, Nimekuchanganya? Jina unajua kusema sigara. Ni kama navuta sigara. Lakini Steve wewe. Lakini ingekuwa navuta sigara, ungeniambia nini? Niambie upelekwe check up. Alafu uende approved school uangaliwe. Acha sigara. So acha sigara, achana na sigara wewe, sawa. Ni jina, mimi Sawa. situmii sigara. Steve, wewe ni simba wa Afrika. Diamond ni simba wa Tanzania. Diamond kukomba collab ni milioni ngapi? 20. 20. So ashai ku DM vipi anataka collab Simba Simba, ukamwambia mimi kama kuna 20 siwezi. Aliliem, aliliem. Ehe. Mimi nikamwambia toa 20 million, kama hakuna 20 million hakuna collab. So juu sababu gani? Sisi kama wa Kenya, sisi kama wa Kenya tumesupport Diamond mpaka mahali nimefika huko. Kwa nini yeye asifanye collab na msanii wa Kenya? So akikuanzia wewe kama si 20 million hakuna collab. Unaamini wewe ni mnoma sana kushinda Diamond? Amini mnoma kushinda Diamond. Sawa, nataka nikupatie marapa watano. Na mention sitaki uongee hadi mwenye unasikia tu ni mnoma kidogo kukuliko ama mwenye unakubali kazi yake. Useme huyo. Sawa, unasema jina gani? Huyo. Marapa wangapi? Wanne. Wanne, watano, acha niongezee watano. Acha nianzie Tunji. Octopizzo. Khaligraph Jones. King Kaka. Prezo. So hakuna rapa mnoma kushinda Steve. Hakuna. Hakuna mnoma. Noma sana. Sawa. Acha tuingie kwa wasanii wa gospel watano. Unanyamaza hadi uki, ni ukisikia jina tu useme ni huyo. Mr. Sid, Masterpiece, Ringtone Kenya Ba, bado ziko huko. bado ziko huko. So benefit zote kama ile vijana tuache miadarati zote ziko huko. Eh, zote ziko huko lakini sana unajua labda niongee nao warudi kwa channel yangu. Ehe. Yeah. So bado wao ndio wana benefit. Pesa ikiingia kutoka YouTube wanakula. Naam, naam. Hiyo kitu ikuumize kidogo na vile ulitia bidii sana ndio kwa Steve. Unajua ukianguka Ehe. anza upya. Ehe. Kuanza upya si mbaya. Yes sir. Yule msanii unakubali Kenya, unasema huyu msanii anatia bidii sana kwa mziki wake. Na unajua najua kuna wasanii wawili unaangalia unasema wenyewe hawa wanafanya kazi. Sitaki kumention wewe. Wewe achana, wewe ni mkali, unajua wewe ni simba wa Afrika. Yule msanii ukiangalia Kenya unasema huyu msanii at least kazi yake ni nzuri na inapendeza na watu wameipenda ni nani? Machabe. Machabe. Ukiachana na Machabe tu wa Machabe. Ukiachana na Machabe sasa nataka uniambie hawezi kosa Steve. Huwezi niambia unakaa kwa nyumba unasikiza ngoma ya Steve na Machabe Machabe, peke Steve na Machabe. Obvious. Lazima ukoroge uweke Kenya, Kenya ama Tanzania? Kenya. Kenya, nataka Kenya. Ndio niende Tanzania. Kenya. Kenya labda uje anajaribu lakini bado hajafika level. OG anajaribu bado hajafika level. All right. Asante. Na Tanzania? Kwa marapa ama kwa masingo? Kwa marapa. Wako wengi. Nani unakubali Tanzania? Tuko na Roma Mkatoliki. Ehe. Tuko na Stamina. Ehe. Tuko na Naiwa Mtego. Ehe. Aha, tuko na Nacha. Ehe. Juma Nature. Juma Nature ni wa kitambo. Ehe. Sasa alicha muziki. Ehe. Nani? Mzee mzima baba yao Prophet J bado yuko akuimara. Sasa hao wasanii ni tofauti gani wako nao na wasanii wa Kenya marapa? Na wengi naona ni kama wamewashinda ama ni mimi sioni? Unajua Kiswahili. Kiswahili. Unajua Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe. Oh, pole. Kiswahili kitukuzwe. Anyway, Machabe. Yes, yes. Back to you. Yes. One was studio management. Your plans in Chile by the way this year what are you planning? Ndoche from the management, from the brand. Yeah. Ngasi ntangani ya sokire ngoje bwatu katoleka iko officially. What are your plans this year? Na the brand kimwe bwatu mutete comment musania se brand kero kende. Plan Chile Chichi bwatu mwako by the way. Mwaka no mwaka no mwaka torera tutugatie mitinyigete mekabu. Chi plan chane chinene mono mono is to make sure gospel imerudi imara. Gospel haina zile uchafu uchafu tena. Ku make sure that industry ya gospel imesimama. Hiyo ndio main reason. Main reason. Yeah, yeah, yeah. Wasanii unakubali Kenya kwa gospel ni nani? Anaweza kwenda kusi. Nataka tonde babere kuru Kenya na babere kuru kusi. Otebeke maene kurugusi chino muntu botiso. Na eno tiso. Kurukare na mwanchi tese nchi chi message cha ya go deliver. Mono mono mono. Yes sir. Koru isiko. Mbere mama. Sio unakubali mbara mbamba. Mbona unataka mfanye kazi na yeye? Hiyo ni mache si ni wa gospel. Hiyo imetoka kwako sio kwangu. Angel, napenda Guardian. Guardian Angel. Yeah, he's my close friend. And ana deliver message. Mmemu approach kidogo mfanye kazi mbili tatu? Tuko na lot na yeye. Mko na lot. Yeah, yeah. Muhimu sana, muhimu sana Machabe. Yeah. Steve Simple Boy. Naam. Sasa nataka nikupige maswali tu funny funny hapa tu tupatie majibu funny funny. Kama ni Jessica. Ni hivyo? Are you ready? Of course I'm Steve, are you ready. ready? I'm ready. Wewe ni simba wa Afrika. Afrika tuko na countries ngapi? Afrika tuko na country ngapi? Wewe ni simba wa Afrika, Steve simba wa Afrika. Afrika tuko na countries ngapi? 10. Tuko na countries 10. Kenya iko Afrika kama ama Kenya iko duniani? Kenya iko kwa Afrika. Kenya iko kwa Afrika. All right. Na counties tuko nazo ni ngapi? Wewe ni msanii wa Kenya. Kenya tuko na counties ngapi? County. Tuko na county kama 50. 50. Asante sana Steve. Kazi kunti. Acha nikuulize ya mwisho. Rais wetu ni nani Steve? Tuna rais. Rais. Rais ni Steve Simple Boy. Rais ni Steve Simple Boy. Steve. Ukaamka asubuhi tu, umeamka asubuhi, sigara ameamka asubuhi sana. Steve, upate uongei, mtu wa kwanza utaambia uongei ni nani? Achana na Machabe. Umeamka asubuhi umepata uongei, mtu wa kwanza utaambia uongei ni nani? Achana na Machabe. Najua atakuwa wa kwanza utaambia, si ndio? Utaambia mtu wa kwanza nani uongei? Kando na Machabe. Kando na Machabe. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio utaambia uongei. Utamwambia je na uongei? Kwa sign, sign. Sign. Utamwambia na sign. Machabe. Yes, yes. Woni kagusi. Top 10 y'abasani bari kurangega se bakorengea mara byabayiga. Ase boni tindi sure. Toli sure. Yeah. Musani yote nga gusiboni gangu akorete kasi na fine bi. Yeah. Unapenda kazi yake kwa sasa? Kwa sahii sijui akoaje but hiyo wakati alikuwa poa. Msanii gani unafuatilia kisi kidogo kidogo? MC Kudu. MC Kudu. Yeah. Unamrangi aje? Ako Among best. the top 10. Ana ako best. Ako best. Yeah. Kazi yake ni nzuri. Nzuri sana. Steve, kuna plan ya kusaini msanii mwingine kwa Empire? Kwa sasa bado ni Machabe kwanza, wacha Machabe kwanza akule matunda kwanza, alafu tutaangalia msanii mwingine. Akule matunda. By the way, umepata endorsement 2-3 hivi. Unajua siku hizi uko 2020 pale mtandaoni vipi? Endorsement zimekuja kuja? Kampuni zimekuita uadvertise? Kuna zingine zinafanya nayo kazi. Alafu kuna zingine pia zina wanani approach, pia mimi na approach. Yes. Yeah. Machabe? Yeah. Collabo sahi. Pesa ngapi? Shilingi ngapi? Kwa msanii wa Kisii. Free. Free. Yeah. Msanii kutoka nje? 50,000. 50,000. Collabo. Yeah. Steve, nimekuita show. Shilingi ngapi? Siwezi sema amount sahi. Ila tu unajua pia kuna watu pia wana sema mimi invest wenye nalia naangalia mfuko wa mtu vile iko. Yeah. Unaangalia mfuko wa mtu vile iko. Anyway, tamu sana. Sigara, sijui kama kuna swali lingine tukimalizia tu launch the new song. Akisema unaangalia mfuko wa mtu hivyo ni kusema hauna red card. Inategemea who you're dealing with at that time. Niko na red card. Lakini mtu akilia ama mtu akisema niko na hela, nampigia yangu pia anasema yangu tunaangalia. For example, niko na harusi nataka ukuje uperform ama appearance. Unalipisha. Harusi inategemea ni, unajua kuna harusi tofauti. Kuna ya kanisa, kuna kitamaduni, kuna ile maybe nataka marafiki zako wakuje hudhurie. Sasa hapo inalingana harusi ina gani. Kando na hiyo red card na nini vile wewe unalipiza labda kuperform ama kuapia, ni challenges zipi umepitia kwenye sanaa ya usanii? Changamoto ni mingi. Kama gani? Yaani unapata saa zingine unapata mtu anakuta show, ananiita show lakini atoi ile vile inafaa. Alafu jambo chengine ni mabinti. Wanakutaka ama unakuwa na tamaa? Wanaku-DM. Wananitaka. Na wakikutaka Steve, lakini nilimuona na Kipendo unapendeka. Nilimuona na binti anampapasa mgongo mahali. Steve ni nini? Unajua, watu wanafaa, unajua, wasichana wengi wanakuja kwangu je umaarufu. Si wewe. Si mapenzi Si tena. mapenzi. Wakule pesa yako watoroke. Na wewe sasa ni mjanja. Sasa mimi ni mjanja. Mimi sasa nikitaka, unajua kuna pia na pia tu watu wafaa wajue kwamba kuna tofauti ya girlfriend na ndoa. Ndoa ukishaingia kwa ndoa, hiyo umeweka nadhiri na Mwenyezi Mungu. Utapenda mtu wako wakati wa Hadi kifo dhiki na faraja ya. iwatenganishe. Na girlfriend? Girlfriend mnaweza kule uroda miezi 2 hapo mnachana. Machabe, harusi ni lini? We, sasa wacha nitumikie Bwana Yesu. Machabe, sasa so far so good. Sasa yuko kwa management, but kuna challenge kwa management kero kende. Maana wako nyaronge management nganga ni raha tupu. Challenge njiri management kuna boni kwa rasa management. Wewe ni brand sasa. So far sina any challenge. So far so tungoje muziki back to back. Muziki back to back. Album, collabo, kila kitu. Kila kitu. Totara bwatu kogo teru kuiga latest gose totara ko launch. Ni vizuri batu tebi social handles chabo. Gose bari gukwani bantu babere batatu, alafu watuambie kidogo about the song that we are about to release officially ndio tuiachilie hewani. Kuna mtu ame request ka kitu hapa. Steve, kuna my first cousin ya kuna birthday leo. Aki anakupendanga sana tu. Na hii nguo imemu Imemfurahisha. Kutoka hapa happy birthday. Ako na birthday leo. Alete alete 30. Alete nini? That is a nini? That is happy birthday. Sasa amesema muishie happy birthday. Hii ni mimi nimekuambia, si yeye. Yeye achana na mambo mingi sahi Steve. Amesema mwimbie happy birthday. Anaitwa Diana. Ina two words, asikie vizuri. Diana Kerubo, my first cousin. Akona birthday. Twende kazi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Diana. Happy birthday to you. Wagwa. How old are you now? 38. Oh, sorry. sorry, sorry, sorry. So, sorry. Au sio? social media handles. Ah, social media handles kwenye kwenye YouTube. Kwenye Mafi, mafi, mushkila. Mushkila. Kwenye YouTube ni Steve Simple Boy 8, alafu kwenye Instagram ni Steve Simple Boy 8, alafu kwenye TikTok ni Steve Simple Official. YouTube. YouTube ni Steve Simple Boy 8, Instagram Steve Simple Boy 8, alafu kwenye TikTok Steve Simple Official. Machabe vipi? Pale YouTube ni Machabe, Instagram ni Machabe 01, TikTok ni Machabe 01. Watu wa Kisii unawaambia vipi? Sasa msanii wa Kisii akikutafuta kolabo, juu unajua wanasikiza wengi sana by the way. Wengi, Akikutafuta kolabo vipi? Ani DM, ani DM kwenye Instagram, alafu kwenye TikTok tutaongea. Right. Na labda ndio wajue waharakishe kuku DM. Uko Kisii siku ngapi? Siku mbili. Leo na kesho. Leo na kesho. Kutoka hapo kuisha maneno. Yeah. Kuisha kazi. Yeah. Funga kazi. Watu unasalimia watu wa Kisii unawaambia nini by the way? Wanakupenda sana, wanapenda kazi yako, wanapenda mtindo wako wa kudunga. Wakisii nawapenda sana. Na mzidi kunisupport. Na pia pia walalike mashow nikuje ama appearance ama ama road show ama weddings. Yeah, wedding niko niko available. Machabe. Abantu bagusini mpanchite sana gusinseito ande ning'anchite abantu baseito abasani baseito nimpanchite. Any support they need from me, Yes. ntawapatia. Salute nga bantu bere batatu batene maito mongero mino official bakaga. In fact no ategete gocha timati gose naibogoria uba obe epikipiki yaika because she was anxious gwika. Mary Mugoi, nampenda sana. Sante. I'm a mass boy. Yes. Anyway, more blessing. Yes, yes. Labda tukate nani? Obatere okonyi CEO oito Jacob Bagaka natutebi nategerete na Simba Simba governor nateba nategerete. Unajua Simba anafaa kutana na Simba. Simba, kuisha kazi. Ateba nategerete tumusalute. Napenda kazi yake. We love you, we love you Bagaka, we love you Simbarati. God bless you people. Kazi mpya inaitwaje? Inaitwa Mwake Mwake. Mwake? Mwake. Mambo iko mwake. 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 Twende kazi DJ Tapsha. Kisii FM. Enka yomugusi. DJ Tapsha rudia. Come back again, selector. Yeah, when music hot, hold on. Take it back from the top. Basi selector Tapsha rudia. Kisii FM. Nilikuona picha yako ilipostiwa kwenye Twitter nikatamani. Alivia, nilijua huwezi amini. Nikajiuliza nitafanya vipi uwe na mimi iwapo si kawaida. Na sasa niko moto moto, mimi wako mtoto mtoto, ninakuhisi napenda zako simple simple, uko simple, napenda nywele zako simple, uko simple, napenda nywele zako simple. Na sasa niko moto, mimi wako mtoto, ninakuhisi ni moto, napenda zako simple simple. Sweetheart, njoo karibu nami nikupe penzi kwako nipige kambi, mimi nakuenzi bila wezi siwezi, mapenzi si watatu bali ni ya wawili, ukiwa mbali mpenzi nadondokwa na machozi, usinipe ejeki usinipe atebeki, njoo kwangu na unipe malavidavi, wewe ni daktari, njoo unitibu nisipate maumivu, kwangu tabibu, kwangu safi kana kwamba Nakwambia karibu, njoo kwangu ma nikushike taratibu bila aibu, ndio manake Uko simple, napenda nywele zako simple. ndio manake Uko simple, napenda nywele zako simple. ndio manake na sasa nikumote Mwenye nafsi huda na macho pia hudanganya. Kile kiburi nilichokifanya mengi maovu kuyatenda, hey, hata kijijini nilikotoka hakuna jema nilitenda. Bank building Mapema ndo best. Abanto baike egari banyore ebinto bi'ekerengo keigoro ase rigori ritari gokomigwa amaboko. Ase eng'encho bagoteba Uhuru Superstores Limited it is guaranteed Quality quality products at the lowest prices, free and fast delivery karibu nyumbani. Boigo tiga torara plug iga iga aba abatugi amang'ana amaya nare iga iga Chingo echi. Chingurue. Chimbati echi. Chituani. Chiombe echi nonchire chio. Chiamabere ne chieri. Yes sir. Chisese. Chimbori ching'onde. Ore sorted. Igo ore sorted korwa ase Kitale Industries. Gatoretere endagera eyio etugo ekorokwa Faida Fits. Endagera engiya yakwanekire buya ase eng'encho egebwate amadini keboikeranu. Yes sir. Iga egotinyia obonyamasi bw'etugo. Iga okora etugo yaragera buya etugo yabuchecha yarorokana buya. Kero kende ogokora obotugi ase eng'encho y'obwanchoreri igo okogenda goika echiro etugo yago iga ekorwa. gekorwanererwa. Igo ekorwanererwa ase eng'encho ekororokana buya, ase eng'encho obonyamasi bwaye bwating'ire mpaka nonya na okobuchecha. Engoko eyo engoko eting'ete. Engoko igo ekogweria omwana. Egesusu boronge ekeronge. Rigena rioka ekobekwa ogwaka omonto akanse. Rigena ombogo. Egati ye chindagera togokwanera korwa ase Kitale Industries. Chick mash gari nchiro. Dark crumbs iko. Growers mash. Kienyeji mash. Broiler starter mash. High yield dairy meal. Mifugo cubes. Emionye yonsi pi ye chiombe. Super daily cubes. Egati ye chindagera chinde chinyinge. Mbatotigeti igo. Babwate omonyagitari o Faida Fits. Yes, sir. Kero kende okorora gose engoko ekonya gosundoka, chiombe chikare gotakuna nonya ne chianga iga agotebi ng'a endagera gete nere bwanete ase eng'encho nebwate amadini gete. Akesi mara moja. Erinde gokwana na omonyagitari o Faida Fits. Yes, sir. Enamba yaye iga ere 0706 877 722 0706 877 722. Ogotete kwanyora endagera eye iga ya Faida Fits ase omochie Bosongo, iga egotoka ime ya Mahitaji Discounts Limited. Barabara ni nyagitari ya Aga Khan. Aria ase egeitana ekia emergency. So bari gwetera ase namba yabo yesimi ya Mahitaji Discount. Eywo ere 0790 637 896. Bari bari magomba aria. Ehe. Banyore me ya Nyongora Wholesalers. Abwo nokonyora endagera eywo mboeto noe ebuchete. Gose bari gwetera ase namba yabo yesimi Ya 0710 833 817. Inere enamba yabo yesimi. Korende onye tori ase omochie bosongo gose tori ase omochie omagombo, Eagurobeti ende yonsi erange nasore. Bakore distribution yabe nekwane ki ng'a endagera eye iga ya Faida Fits iko pale, inyore igo okonyora ase rigori ritari gokomigwa omobuko mapema very fast, naye ochake konyora efaida korwa ase obotugi bwao. Sante, tumeka funga sigara. Naona hapa dakika tano tu. Yes sir. Chirabe chinsa ikomi. Korwa abwo komo komo itakuwa inakita mizizi. Ah, mochegeche kama kawaida nyakara baba. Bana gwekurura. Banya gwekurura bateme sana mpaka chinsa chiri Nse nse yamo ya Litereka marogoba. litereke. Aha. Patana ile masaa ingine. Eh, na daktari mwenyewe Au sio? akekiabuso Ario kabisa. mate gingoikaria tomonyererane. Ehe. Saiga. Esaiga. Eh, Eh. inaji Eh, wacha tuondoke Anyway. Ah, lakini tunaondokaje nteteng'era ripapa igete iga Ah, papa yuko papa ni watatu Kuna wamenyingwa. kuna wa Roma na kuna wa baharini Sasa wamenyingwa. Aha. Siku hizi ametake over sana. Eh, ah, unajua siku hizi anaitwaje Eh. Eh, oh si siku hizi noma tege sirani kia kaka Eh. siku hizi gekoro kwege sirani kia Masai Eh. Kwani papa wa kisirani. Huwezi get huwezi get Eswete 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 omediula blongotu. Kwa hivyo unajua unajua kukaa na Steven stress. Eh, nakwambia. Blongotu. wacha wacha tuondoke by Wacha the way tuondoke, by the way. imekuwa tamu tena sana maambi na watu katika TBT Throwback Thursday itakuwa tamu tena sana Eh, nitakuwa hapa na DJ on the ones and twos by the way meanwhile lege ntonkere ngocha kuboli rituko lya mambi ama ntuwaulize saa hii uendelee kutu Kumeditate. kufanya utafiti Meditate. ndete lyogo lyogo koroboka ng'iti Bokang'iti. Ndiyo. Karibu moga moga, karibu moga moga. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. tanya enaboli Ndiyo, ndiyo nachakire gukana ndiyo. echiatigire chiseke tuchioka chirage chinsa ikomi cha marogoba asa omotegereri bwenka omogusia uchikomenya buna atakira senchera gioboikerano alafu papa mwase atakuwa anaingia usukani wapambane kabisa lakini kesho tutakuwa na story tena Olingo sana Stella gosendero, giko libo kang'iti. Eh, tiga Stella by the way mong'ino nomong'aini Ong'ino nomogotu. kanchete naende nabo nase rikondo mpaka ase gavana motebi Bigori byabo mocheche. Eh, ka kamam Kamati ya mocheche. Kamam, Sikogochi. eh, kamam stengo eh eriogo riobokang'iti ndirororo Enyonyo. amaene Yes.